Dober dan v Evropskem magazinu. V Karpatih že stoletja živijo majhne skupnosti z nekaj 10 prebivalci. Vedo, da se med seboj morajo pomagati, saj se ne morejo zanesti na nikogar drugega. Čeprav je edina pomoč, ki so jo kdaj dobili, prišla iz Evropske unije, se ne počutijo kot državljani Evrope. Pred vrati so volitve v Evropski parlament, a jim ne prinašajo upanja na boljše življenje. Nu vine numai Dumnezeu, El vine și ne ajută pe aici așa. Și mai vine cât apă așa. 15 km din Bogălcin până aici. N-avem lumină, n-avem curent, nu, cu lampă, cu vioză la baterii. Când ați coborât ultima dată la oraș? Am coborât pe 20 august, de atunci n-am mai fost niciunde. Cu iarna nu putem să plecăm niciunde, că e drumul închis. Zilele astea am zis că ne omoară. Au luat și țicla de pe casă și ne-au băgat și în luntru zăpada s-au băgat. Dacă nu avem mamaligă aici să facem, murim de foame. Cartofi și ceva, două oi, două vași, 2-3 găini, că nu poți altceva să ține aici. Se încui ca cum se încuie măl cu toamna. Dacă vă doare ceva, vă îmbolnăviți, ce faceți? Murim, pe ce să facem? Alte ce să fac? N-avem medic, nu. Tot școala asta și o avem aici, ce mai vin copiii ăștia prin zăpadă. O fată este în clasa 4-a, băiat în grupa pregătitoare și unul în clasa 2-a și eu în a 4-a. De când ai mai făcut școală? Cred că am o săptămână. N-a venit doamna cu zăpada mare. Oamenii sunt învățați să se descurce pe cont propriu, iar atunci când este nevoie, se adună pentru a se ajuta. Știu că nu se pot baza decât pe ei înșiși. Să trăiești, Ioani. Doamne ajută, bine că vine răsute. Nu voi tăiați, voi șupiți, Dai pe la mine că ne întorci, bă. Dai că ne întorci, dai pe la mine. Da. Biserica, eu am făcut-o cu câțiva oameni așa. M-am scos scânduri, am scos cărămide și trebuie. Muncă voluntară. Nu avem televizor pe Giunge. Dacă nu avem curent, Giunge să avem televizor. Curentul l-am făcut foarte greu, scos cu spacele de la Cerna, tot materiale. Acum vreo 30 ani am făcut pe o roată de moară. Și am pus un dinam acolo și cu ala am făcut o turbină și am plecat cu aia. Cablul iară de acolo l-am adus. 800 de metri am. Și avem, când e apă, merge și televizorul, becul în casă, un aparat de radio. Când nu e apă, nu avem nimic. Stăm la lampe, nici petrol nu se găsește, gaz. Aproape nu știe de noi aici, care mai vin că un turist vara, mai știe mai. Vara e mai bună aici, că e aerul mai curat și aici sus la noi. Aerul mai curat. De unde vin turiști? Din ce țări? Și din Germania vin și din toate părțile vin la mine aici. Le-am făcut shopping, le-am dat ca să vadă cum e acolo la ei. Și la ei s-o cam strâns treaba, au spus că nu e prea merge, dar totuși. E 1000 de euro, nu e ca mine nimic. Singurul ajutor pe care l-au primit e cel de la Uniunea Europeană. Prin asta se simt și ei europeni. De aici le vine și speranța într-o viață mai bună. În Europa prinsă și România noastră și tot. Suntem a comunității europene, în UE. Și simțiți? Păi se simte că ne dă sprijinul ăsta care se dă pe teren, pentru animale. Foarte le-am mulțumit că fiindcă ne-au ajutat. Ne-au dat de la ei, vin și bani și ne-au venit și niște și ajutoare ne-au venit. Când o să alegeți pentru Parlamentul European, cu ce o să vă ajute pe dumneavoastră? Nu știu nici eu. Și oricine or fi. O auzi și eu din lume, din unul, din altul. Dacă nu-i televizor, de unde să știu? Ziceau că asta toamnă, dar nu vine asta toamnă, cred că acum, de votare. De întâi ori să fie alegeri pentru Parlamentul European. Da, pentru... Ați auzit? Da, dar dacă vom veni, poate mai vreo 2 ani, cred că. Păi, dar să găsim pe cine să votăm, că nu știm pe cine votăm, aia. Că ni cam mint. Am avut aici parlamentari din Băile Herculane, da.
Nu l-am mai văzut nici cum. Tot alegerile și nu mai dat pe aici. Ar trebui să nu ne mai ducem. Fiindcă nu-i dreptate. Vine la ales și pe urmă nu ce mai întreabă cine ești. Ne dați să ne vadă și pe noi. Așa, am văzut eu. Se bo gândești la noi cineva. In kakšne spremembe si lahko od evropskih volitev obetamo v Sloveniji? Morda pa nas bo prihodnjih 5 let v Bruslju zastopal navaden državljan. Civilna iniciativa se je lotila izbire kandidatov za poslance na način, kakršnega v Evropski uniji doslej ni preizkusila še nobena država članica. Visoka evropska politika ni rezervirana samo za uveljavljene in pretkane politike. Svojo besedo glede prihodnosti Evrope bi morali imeti tudi običajni državljani, menijo pobudniki družbeno-političnega eksperimenta Sanska služba. Pogoji, ki so razpisani strani Evropske unije za delovno mesto evropskega poslanca, sta namreč samo dva. Eno je, da imaš volilno pravico in drugi je, da si pravilno sposoben. Iz tega izhaja, da je takih Slovencev, polnoletnih Slovencev, nekje po naši oceni je nekje 98%. Zdi se nam prav, da če je demokracija pravi, da o javnih zadevah odločamo vsi, se nam zdi prav, da imamo vsi tudi možnost iti na evropske volitve. Na Facebooku so imeli krepko prek 10 tisoč všečkov, pravilno oddanih kandidatur za evroposlanca pa 1013. Kandidatno listo 8 naključnih prijavljenih so že izžrebali, prav tako nadomestne kandidate. Kljub temu, da ni bil izžreban, Zoran meni, da je že z oddajo kandidature storil veliko. Enkrat v življenju je pač treba se nekam premakniti. Zdaj izvoljen oziroma izžreban ali ne izžreban je v tem primeru drugotnega pomena. Kdorkoli bo izžreban, bom jaz ta projekt podpiral do konca. Ljudje pač jih je treba na nek način zbuditi, nekaj razmisliti, mogoče ravno s takim projektom, ki jih pravzaprav ničemer ne ogroža, kaj pa morda na prvi pogled malo teže razumeti, koliko dolgoročnega naboja ima lahko v sebi. Ker ga skrbijo politične razmere v rodni Sloveniji, o čemer ga redno obvešča družina, je za Sansko službo evroposlanca kandidiral tudi izseljenec iz Argentine. Pa sem rekel, pa dajmo. Če bo vse v redu, pa gremo naprej, samo da vi dobite več take podpore. Če so prostori odprti, da en lahko pove svoje, to se mora zmeraj izkoristiti. Ker če ti ne vzameš ta prostor, bo pa en drug. Pri vložitvi kandidatne liste pa se organizatorji Sanske službe počutijo diskriminirane. Moramo nabrati 3000 overjenih podpisov podpore. Mislimo, da je to en huda diskriminacija političnih elit. Zakaj? Če si politična stranka, je dovolj 1000 overjenih podpisov oziroma 4 podpisi poslancev. Če volivci predlagamo druge ljudi, zato ker ne zaupamo obstoječim političnim elitam, rabimo nabrati 3-krat toliko glasov. Pri Sanski službi se zavzemajo tudi za to, da bi imeli možnost odpoklica izvoljenih ljudi, za razliko od sedanje ureditve tako v Evropskem kot slovenskem parlamentu. Če so volitve vsaka 4 leta iskanje zaupanja volivcev, to pomeni, da je vsaka 4 leta nova dirka. Politika na vprašanje, zakaj je ta diskriminacija, zakaj je ta razlika, pravi, da zato, ker oni zaupanje že imajo. Ni res. Oni grejo na volitve po novo zaupanje. Mora biti nova dirka. To je plastično, če povem, zelo podobno, kot naša Tina Maze zmaga v Mariboru na Lisički za 2 sekunde, naslednji vikend v Madoni di Campiglio nima 2 sekund avtomatsko prednosti. Akcija Sanska služba je v Sloveniji vzbudila veliko zanimanja. Preko družabnih omrežij so uspeli mobilizirati veliko ljudi, ki si želijo sprememb. Težko bi na drug način toliko ljudi zaangažirali v tako kratkem času brez denarja, kot to pač omogoča Facebook. Organizatorji poudarjajo, da za njimi ne stoji nobena politična stranka, niti vsemogočni kapital. Ravno vmešavanje obojega jih je sploh napeljalo k temu. 3 so osnovni elementi življenja: zrak, voda in hrana. Nedolgo tega nazaj je Evropska unija 2 od 3 osnovnih elementov hotela postaviti v funkcijo kapitala. Se pravi, govorimo o privatizaciji vodnih virov in govorimo o Monsantu, o ceni semen. Nesprejemljivo je, za naše pojme je nesprejemljivo, da se nam ustavno priznana pravica pogojuje s kapitalom.
Mi nimamo nekih ideoloških preprek in nimamo kapitalskih interesov. Seveda, ko je poslanec izvoljen, ko dobi mandat, ko dobi 5-letni mandat, on lahko počne, kar hoče. Ampak to lahko počnejo tudi te danes. Kakšna bo razlika med našim kandidatom in uradno politično elito, jaz ne upam vnaprej napovedati. To bojo konec koncev se odločili volivci. Ne glede na razplet je Sanska služba odmevni družbeni eksperiment, ki kaže tudi na to, da zna mobilizirati tudi sicer vedno bolj apolitične in nedovzetne državljane Slovenije. When we want to know how much we weigh, all we have to do is step on the scales and look at the result. In contrast, determining the weight a member state has in the EU is not so straightforward. Take Finland, for example. In terms of land mass, it could be seen as pretty sizable. But if you go by its political influence or population, it's much lighter. With 28 members now, the European Union has had to devise a system to give each country a share of voting power, corresponding mainly to the size of their population. So this puts the largest countries at a clear advantage, or does it? Let's start off with the European Parliament. Here, the number of seats allocated to each country is determined by proportional representation. Put simply, the higher the population, the more seats a country has, but also the more citizens one MEP represents. So, while a Maltese MEP represents 80,000 citizens, a German MEP represents up to 800,000. In such a system, how do MEPs from the smallest EU countries defend their interests? VoteWatch, an organisation which analyses the votes of the EU institutions, gives us a clue. For a small country, it is very important that it chooses well its battles. For those areas where you do have a stake, you can get the support of the bigger member states in exchange for your support in other areas that are not so important to you. Also, key posts for the members of the parliament that come from your country or your officials. In the Council, the voting system is different, but it is just as crucial for the smaller countries to form alliances. It's in rooms like this that Europe's heads of state and government meet to make the decisions that affect us all. But how are decisions made, and what clout do the smallest countries have to make an impact? On the most sensitive issues, including tax, defence or amending treaties, decisions are made by unanimity, which means, if we discount the pressure exerted by the largest countries for a moment, that theoretically each country has the same power. For all other decisions, a qualified majority must be reached, 260 votes and at least 15 countries in favour. Currently, the largest countries have between 27 and 29 votes. Medium-sized countries have between 10 and 14, and the smallest between 3 and 7. However, from November 2014, a new system will be introduced, double majority. To reach this, not only do a majority of member states have to agree, but also 65% of the EU population must be represented. This plays, I believe, to the advantage of both big member states and small member states, but not so much to the advantage of the average member states, which until now were a little bit overrepresented. The voting system aside, the rotating council presidency also offers every EU country, big and small, a fantastic opportunity to facilitate agreements and bring issues of national importance to the table. And finally, this is the European Commission. Here, each of the 28 countries is represented by a commissioner who holds a specific portfolio. This is the key for small EU countries to take ownership of strategic portfolios. In this way, Greece, with its 15,000 kilometres of coastline, took over the fishing portfolio from Malta, a country which also has a big interest in the sector. It's clear that with the successive enlargements, the number of small and medium-sized countries has expanded. They may not have the largest share of the votes, administrative resources or negotiating power, but many small countries, when they play their cards right, succeed in advancing their interests in Europe. To je bil Evropski magazin. Bodite z nami tudi prihodnji teden.